njengebhadi libhadula ukufuna umthombo iyafuna njalo Thixo inhliziyo yami inxaniwe inhliziyo inxanele uThixo ewe lowo waziwayo ukophilileyo kunganina umphefumlo udakumbileyo waxhalaba ngaphakathi ungena kuzola loyo ubizwana zinzulu ngenxanxa bekithemba lakho kuye uthuthuzele bekithemba lakho kuye uthuthuzeleke Hallelujah. Ngakala mkhulu enough ngadla misibongo so Itende ngidla Itende phuma subscribe channel like video khona uphinde uyishare reference wenza le ngoma ethi njengebhadi libhadula Icilongo leli phuma subscribe nje uma ngabe ufuna private content ikhona thatha number ku description box ikhona private content la khona sisuke sisiza umuntu ngendlela esezingeni lapho ethe kuba ngconyane kunaleli ela kulama video la public so upload ama video awu10 ngo120 nokunye ngosizo ukuthola ama uyithathe inamba yami so ngizwenza le ngoma ke semacilongo ngicabanga lapha icilongo 43 something lapho nje lenza ngo Aflat ke icilongo ngizifaka epheleni ayini ngicela ngilifakele okay yabo slow nje ngeke mfethu angikwazi ukungayibambi into elula kanje nento esimple kanje angisheshi ngeslow okay singachaza ke manje ukuthi ngenza kanjani ngiqala kanje okay lalela ke manje buka ke naka chord transpose yami ku negative 12 ngabe u0 umuthanda kuba negative 7 ukwana ukuthi uthanda yiphi uyikey la then ngizela Musegit Musingizana Son Palange Okay
Then missing it again. Okay, Miss that. Left also. Miss Suzanne. Ah bon? Manje umthanda ngaba manje. Yabo, umthanda ukuthi ngaba manje. Temos apenas para phansi futhi sesivalayo manje. Sesiyayivala manje. Ukuphinda futhi. So msesenza sekuphelele. Masukuba ile phansi incane benhliziyo inxanelo Thixo. Pin Aflat. Apa? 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 Misiphinde uqala phansi okay, so into ihamba kanjalo ke. Into ihamba prima subscribe channel lakhe video khona uphinde ishare. Ekhanda futhi ngichaze kahle engeke ibonakele ngiyabonga. Njengebhadi libhadula kufuna umthombo iyafuna njalo Thixo inhliziyo yami inxaniwe inhliziyo inxanele uThixo ngophilileyo kunganina umphefumulo udakumbileyo waxhalaba ngaphakathi ungena kusola loyo bisana sinsulunge nxanxa sizazobe beyithemba lakho kuye uthuthuzele beyithemba lakho kuye uthuthuzeleke. Hallelujah.